Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Baba ndi pakala pafupi ndi pakala kuno kasungu cha kuchipanga. Kunali kwa galimoto yeyi ndi chikondi amene yali shadow MP wa MCP kuno ku Kasungu Central. Galimoto imene mukuyioneramu yaswedwa, yapwetsedwa mateyala ndi members a Ford versus TPP amene akupangitsa msonkhano wawo pa Chipanga Trading Center. Munoka galimotoyi amapita kukapereka mipira, ali ndi tournament imene ilipo ya mpira, ndi amakapereka mipira. Moti galimotomu windo la kumbuyoli laswedwa kumene kuli kuti mwachotsedwa mipira majenzi anyamata amene amafuna akapatsewo, amakasiya pa akanyenda patsogolo kutsa pa Chipanga patsogolo apo. Komano anyamatawo aphwanya galimotoyi, amumenya, apwetsa mateyala galimoto yonse. Business vision ndale zimene zilipo panopa ndizosabvetsetseka chifukwa pa ndipiro amene apanga iziziwa ndi ulendo omwe Enoch Chihana ngati president wa chipani cha Ford ali nawo mgulu la ulendowo. Ndiye mukulengeza kuti tikhale ndi ndale zopanda maphokoso pamene a president iwo ali gulu limene lolo kumana akudzilola izizi akuyendetsa iwowo ndikumachitika. Moti izizi ndi panoletho pa Kasungu kusewa pita ku Chipanga zachitika zimenezi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.